Saluran kusut. Masya Allah, gara-gara lagu K-pop, salah, K-pop, gue jadi demen banget sama lagu gini. Mirip-mirip gitu gue sama siapa tuh namanya? Ah, gue lupa lagi namanya siapa tuh. Berangkat dulu ah. Aye, aye. Aye, yo. Masih dalan ngapa no joget-joget terjelas kayak orang bocah kesurupan. Woi, Dahlan, lu ngapa lu kayak bocah kesurupan? Buset, denger. Pantesan bae pakai headset. Woi, kenapa beta? Ngapa sih bar lu? Ganggu be orang gue lagi dengerin lagu Korea. Ah, kelaguan lu gaya-gayaan Korea-Koreaan or pantes lu. Dah, bacot lu. Gue denger lagi. Aye, aye. Tunggu, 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 tunggu. Dahlan, buka headset. Nggak pantes itu sama muka kamu. Gaya-gayaan baik kamu. Iya pak, maaf pak. Kamu ini tugasnya belajar, jangan pakai headset aja. Coba Bapak tes dulu. Tes apaan pak? Udah kayak UTS bae, pakai tes segala. Coba kamu baca ayat kursi dulu. Rasain lu. Ya elah pak, timbang ayat kursi. Saya kemarin 7 bulan pak di Banten. Nih ayat kursi dengerin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul azim. Buset, ada ya begitu ya? Astagfirullahaladzim. Istighfar, Lan. Kamu lagu aja apal, sama ayat kursi doang kagak apal. Ya elah pak, masih mending saya pak dibanding pejabat. Pejabat waktu dilantik baca ayat kursi. Gila udah naik nih, udah jadi pejabat. Kursinya dong diambil. Apa itu? Jadi, buset, cepet banget tuh. Astagfirullahaladzim bocah. Hush, udah. Masuk sana, masuk, masuk, masuk. Ya pak. Dan lu kemarin gimana? Apanya lu? Rumah, yang gitu sana. Ya begitu, bilang lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Selamat pagi anak-anak. Pagi Pak. Oke, sebelum kita lanjut ke pembelajaran berikutnya, Bapak absen dulu. Ya. Aisyah, Hadir Pak. Astia, Hadir Pak. Dahlan. Lagi keramas pak. Gila pakai keramas gayanya. Kamu mah nggak pantas keramas Lan. Kalau keramas juga pakai air aki. Oke, udah Bapak absen. Baik. Berhubung hari Senin nanti kita ada PTS, maka Bapak akan berikan kisi-kisinya. Yang pertama itu mengenai volume bangun ruang, luas permukaan bangun ruang, dan hubungan. Pak, kalau hubungan kita gimana? Hubungan kita belum dibangun karena nggak ada ruang. Ya, itu saja untuk materi kisi-kisinya, karena memang nggak banyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan Pak, silakan Pak. Ya Pak, ada apa Pak? Ini Pak, kita mohon izin mau merazia kosmetik hari ini. Oh. Lu ngapa sih Lan? Gelisah amat lu. Ya, lu baru tahu urusan lain, Mbah. Lu mau ngapa? Bahaya, pokoknya bahaya. Ya, dah ada razia lagi, gimana dong? Umpetin, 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 umpetin. Tolong semua, baik laki-laki maupun perempuan, tasnya taruh di atas meja kalian semua. Mana coba sini lihat tasnya. Wah, ini apa? Deh, Pak, jangan diambil apa, Pak? Emang kenapa? Ratunya itu. Ya kan kamu tahu sendiri peraturan sekolah nggak boleh ini. Ya gimana ya, Pak? Saya kan mau ketemu ayang saya pada pulang sekolah. Yayang-yayang pala lu peang. Apaan sih lu? Dasar lu pakai karatan, sirik aja lu. Kamu bawa bedak nggak? Gak ada apa-apa itu. Lipstick bawa nggak? Enggak lah. Kamu? Udah waktu itu bawa. Tuh, kemarin katanya bawa. Kamu boleh pakai bedak. Tapi pakai bedak karambol. Siap. Pak, tas cowok nggak diperiksa juga, Pak. Ya ada-ada aja nanya. Ya pastilah, takutnya kalau ada laki-laki yang setengah matang. Buset, lu apa sih, Lan? Lu kan lanang bukan cewek. Lu mau tenang-tenang, Be. Ini gua lagi panik nih kan. Nih, Bang, mana tas kamu? Jangan, Pak. Apa sih kucing Kata jangan. Sini. Jangan. Pak, jangan, Pak. Udah sini. Ya elah, Pak, jangan, Kenapa Pak. sih, Lan? Ya elah, Pak, jangan, Pak. Lan, lu bawa apaan, Lan? Kayak waden lu bawa-bawa make up. Waduh, Dahlan, kamu kayak lanang setengah ya. Ayo, ikut sini ke kantor. Aduh, ya Pak, ampun, Pak. Aduh. Ya, baik anak-anak, itu tadi contoh yang kurang bagus dari si Dahlan. Emang dia mah bikin kasus melulu. Ya. Jadi jangan diikutin. Kamu sebagai pelajar, ikuti peraturan sekolah. Apa yang dikatakan sekolah, apa yang diperintah sekolah, itu kamu lakukan. Yang dilarang, jangan. Paham ya? Baiklah, berhubung waktunya sudah habis, terpakai tadi razia. Bapak ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngobrol. Sisi-sisinya, karena kita cuma satu bab saja. Oh, nggak masuk masuk. Woi, Dahlan, lu ngapa kayak bocah kesurupan? Buset dah, pakai headset. Woi, kenapa Petro? Astagfirullahaladzim.